amasiko nezithethe. Intwaso Lubizo. Abantwana bethu uva bekhala ngeancestry calling. Lubizo olufika kuwe oliva wedwa ekufuna ke ulilandene. Lunezimbo ke kwabani. Umntana uzenze zonke izinto ekumela uyazenza zakwaXhosa. Uyile esuthwini wayenziwa yonke into eyenziwayo esuthwini. But abazoyazi ke. Ya abazuyazi yesemo umalume leyo no tata omncinci no tata. Asuke phayana azendlini wasuka kwakhe endlini afika afake ebuhlanti ayalwe asuke ebuhlanti asiwe endlini yesibane kukhutshwa imfanelo endlini yesibane yonke into ikhutshwe kude kucinywe indlu yesibane then umntana ke anganxiba umaXhosa wakhe ayohlala phaa esitulweni esuka ekhukhweni elivilela khukhu because yona lebalekile kuvela khukhu. Wawusazi okobana ngathi uneswekile okanye unepressure blood pressure ngathi akho right. Wawuzawuthatha elakhala ulichofe kakuhle ufake ula 2 liter uyifake efrijini. Kutheni ingangenanga kutata? Kutheni ingangenanga kubantwana bakatata? Kutheni ikhethe umntana othile apha phakathi? Kubethu tata kubanjwa masibambe ithole ukuze sifone nini. Noko xa isizalo sakho yakushukuma. Kaloku xa ulizibazana uyazila. Uzila indlela yokutya. Awutyi zonke izinto ubukade uzitya. Ngokungakumbi lo mntwana engekotshiswa. Uyazila. Awuliweli iziko ungumuntu ongumama uhambele utata. Lonto ke ngoku inganobungozi uba ungathatha omnye umuntu amphekele. Kuba ihambo yalo muntu awuyazi. Ihambo oyaziyo yile yakho. Ngoko